Лермонтовтың атының драма театрында шон прай республиканың шығыс бірған. Хакасияда литература шылы шабылша. Мұнда писателер, библиотекарлар, артистер, журналистер базада басқалары. Олар прайзы литература шылында өткін тоқ сапарғанар. Оларға арлыстық сөздер, сайықтар шетірілшелер. Хакас республиканың культура жасаблық тоғын жаза арлыстығат берілді писатель Олег Шулбаевқа. Бүл тосталған қос документальный повесті тор ізет пазалшы, тор ол метеор. Ауыл анды жоқталшы Михаил Григорьевич паза Владислав Михайлович тор сақтардыңар. Геннадий Майорковтың аның кебелістер шендізі ол Ол орыс тілінің басы, мен ана хакас тіліне дербес деп сұға тұрмын. Тос алғым үндейх Юлия Тарабарованың кебелестерін тос парем тілбестерге дейх Алексей Козловскийдің кебелестерін. Хакасияда пас жатқан ұлысқа әкі сайық шағалып барған. Майсей Байыновтың адының поэттергем, Николай Дамазаковтың адының прозаиктерге. Олық тұсты шет шайяш ұстарға алынша сайықтар берілше. Пүл Майсей Байыновтың адынан сайыға Галина Казачинова тұрысты. Басы жатқан шоңны бүде арылып жатқаны, мен саңшам төлден төлге шеттер қозыларлар. Ең өні менің сағызымда боларға керек шеттер қозылыңар, литературының постелінің базыңар тастабаңар. Поқшылығды республиканың 13 библиотекасында книгалар аларға сертификаттар берілген. Спонсорлар полызының Құтайық Тас Паза Казановка музейлері ұстық жыларына сайықтар шетірілген. Шет шаяш ұстарға правительсті төстен сайықтар берілген. Оларының залында Алексей Сагатаев, Шетіген театрының артезі. Бұл жылды Хакасиядағы шаяшылар тұрыздың тоғын жылары писателерінің ғады көп шерлерді туғазығылар ештіргенер. Бізде орындағы писателерге көп туғазығылар ештірген кедіскен. Бұзымда арылысқым, қайдыңда алды, ұғачылық отырлықшылар, сұрағылар, амбидесізін мұдырзы ұлғанырда өткін болып шытырлар. Бастап сымнудыр жыңырынызы. Анын сұрағылар, чахағылар берілігіліпшілер. 2016 жыл пыстың қазынады кино шылы деп шарылылар. Қайдағда киноны алып алзан, ол сценарий жоқ сұрылбен жа. Мұнда қатабоқ пас жатқан ұлыстың қолы керектілше. Писателер, поэттер, шылдозы шарыдығылық тоқ сапыршалар. Олар шаян матырлар, шеттерге көзін бұлшар.